tai mamino sini tako khrata sito Jishu asaimani chalo hastani lokorongna khaka hamtai khaksangma tai hamjangma chibai jotono nang ya pharna musungo chini hanit chini bororok chini tiprasarok yok samamana ni bagai siri khoklai tonglayo কিন্তু ফিয়াবা আসল yok samamana ni kangkangkai yok samaro nai kangkangkai Jishu se Jishu sawo angno langmang no koboi angno muthangnai amno boni bisingti simino sodo phola simia sangsaro mutangjangna thangangkai Jishu sarok paikari hambai ta these kok sa kebo ba mana Jishu no Christian family na saja gya tongo ama hairong no tabo Jishu phai tongo yo hai Christian family phai tongo jara phairo Christmas ni bisingti tinin sal ni bisingti tamo sakla nyam so bo jaga thangka ma thangjangnai bo ang borok no sanani mo jongo borok no kaitor jora rei tongo aboni bagai borok naharteng nohuteng no ganaguni ni Christian rok no tai ganaguni o yang area kobang man Christian tongo tai sara Tripura tiprasane kuno jaga Christian karikha ba motha karikha amno gaborok no borok jasai khainai theng abono jasai khaimani bore practical jata bible saw tamnai je angno sungsani pohor hnai Jishu kaun bak apohoro jokhon borok saimana na apohorno afrono borok bo apohoro phainai ebong nang je samani hai tarek tarekhe je Christiano naisle jangnai rok phayo hnai mane abo kuboi kok ebong abono bastav kok abono bible ni kok abono kaitoni kok hambai নিও রামনগর বেপ্টিস্ট মথাওবো হাগ নাঙিনি মথারক যিশুনো খুলুমনা হনাই কুথুমমাও চিনি রামনগর মথানি যিশুনো পয়তখ্লাইনাই রক বরক বো বরকনি সুরিমানগ পালখে যিশুনো খুলুমনানি বাগৈ খাতুং খাজাখে খা টংথকমা বাইখে উথুম লাইখা आं पास्टर जं बाहादुर देबबर्मा त्रिपुरा हाओ कक बरक सानाय रकनि बिसिङो देबबर्मा हानाय रकनि बिसिङो पास्टर चन्द्रजन देबबर्मा करिखा कमलपुरनि तै आं पास्टर जं बाहादुर देबबर्मा जों खरबनैनो पुइला पास्टर रुङो त्रिपुरा हाओ कक बरक सानाय रकनि बिसिङो आं o kamini oro tongnai jotono ani buma busa takuk bukuk mang haifano ang yang Tripurani bebak sini bororokni te buini bororokni bo boroni thaniyo bo kaitorin samung gedalei tangmani ba jotoni thani ma tongma bai bisi kolok mayagulo ang taklai kamio busabuti rok bai takuk buhuk rok bai jora resine taklaile hanainai jora reimankha ani ayang sodorno to mai khoro kok rijak tongmane abunu bang cancel khlaikya ani sakbo agini hai bang ragliya ba taklai kamino tongsin hanainai ang taklai kamio tongmankha kamini borok bai palkhai kaitorno khulumnani bagi kha tongthokma baikhe jora sinai hnainai kha songkha ang 1970 o 23 tarik ni August Jisuno poito khlaimani mari baptismo ngo ang 68 rogni simino kothoma kaham khanaka haifano Jisuno romnani belai kutuk mani bai tamo manile baptismo ngimanya haifano paithago khe 1970 okhai te tongmanlia Jisuno rommani mari baptismo ngkha baptismo mani yagulo ngkhe ang kaitorni samung tangnani bagai 1971 ni simikhai ang Tripura Baptist Christian Union ni andaro kaitorni samung tangna hnai evangelist ngkha evangelist ngai ang puila officially samung tangnani bagi sengmani hingkai ayang Koila sohorni Joyonti
गामियाव पुइला आं ऑफिशियली इवेंजलिस्ट ngay kaitorni kok piro a kaitorni kok pirmani jorao ang puila kaitorni kok pirmani bai puila borok mangraman hingke bura khoroksa burise khoroksa Vishnu Deborma bai bihik ajoyonti kamini na omo haikena ani samung ang tangnani sengkha sengte ke Central Baptist Association ni under se senior kamirok beba khobjak maniba abun bagi association ni under association ni secretary executive secretary ongkha abun yagul khai union ni president ang white hamni bara angkhana president TV CEO ni ang associate general secretary term kaisangkha secretary term kaisangkha Tripura ni puila English medium school St Paul school a St Paul school ni bo ang 6 bosor secretary tongkha omo haikeno ang retiring kha tabuk retiring jakno haifano office retiring phano kaitorni office retiring ya je mansak takbu kaitorni samung tangthanio buma bsa takhuk bukhuk rokbai yak baksakai je mansak tangai tongo abun bagi kaitorni bumung lobjak theng te media rok ni thanio omunang sanani musungo bororok jisunaram khangke tamuan suk male dormoni kokmang wan suglayo har sakao tongnai rok dormo mangnai tui tonglai maba Christian ungmani nobo jisuna rammani nobo dormono ramo ni tonglayo jisu bini bukhuktei dormoni kok nongkhoria Bible ni yaphang ni simi paithak jora aro dormoni kok krei jisu phainani sikang John the Baptist jisuno baptismo ornai bini prosar tamo male norok ni bakha slaiside bakha slaide kaitor ni ha sampaka jisu phaibo a kok no kok sao kaitor ni ha sampaka norok ni bakha slaiside bakha slaina ni kok sao dormo slaina ni kok saya abun bagai jisu sao kaitor bai srishtikorta ishwar bai malainani bini thanio thangnani hanke abo bakha slaimani bisingti se khorksa borok asai katal ungya hanke kaitor ni ha nugui manya ni so abun bagi bororok asai katal ungnani nangnai jisuni jorao Nicodim nei khorksa belai kheno a jorani elem kreng bo jisuno thangai horo sungui mani tongo ang kaitor bai yasak jak nangke tamukhlai nangnai nang ketal khe asaina nangnai ni sajago abun bagai jisuno rommani ongkha ketal khe asaina ni kok jisu Kristo krus sakao thekya saltamni salo kethangai basa phika जों जिसुनो रमै बाप्तिस्म ungmanibo agini sini borok kesamno buthari paयै जिसु कथां ungmani saltamni salo kethangai basa mane amuno regei kethang tongsak जों जिसु se kethang tongnani bagai जोंनो kok kesaro hambai Tripura rajyo kuno tribal engraya abobo rajbarini brahmon bose जिसुनि कथमा काहाम खनावै आ ब्राह्मण से ओइला जिसुनो यासागै बाप्तिस्म ngै किफिलि फायो आफुरनो राजा कि सबखा हामे आंजागै जिसुनि कक नरकासक ता साबाय सेदि इयाखे बेबाक ओं थांबायनाय क्या नाय एसि बुस बिनि जस तंनायनो दागियो हामबाय सा आं सानानै पखा बबो माले Tripura rajyo puila tabuk rajbari tongmani o rajbari ose puila borodin engrao
ত্রিপুরাও রাধা কিশোর মানিক্য নিজরাও 1902 1902